Moirang Police Station a konba khudekpi leimaram mamang da leiba Kumbram local gi low marak amada Napi Hidak Chaishinduna Phou Paktaknana Manghanba da chenaba Meeoi ahom Village Volunteer Force Moirang gi thomi singna fagatpa ngamkhre Phaare Meeoi sing aduna Moirang Police Station da sinakre Phaare Meeoi ahom ado Moirang gi mafam amada media gi mangna puthokhe Meeoi sing adude tronglaubi makha fairambam Lairaktage Irengbam Bimol Elias Babu Chahi Hufu Manga Tera Kongsangbi Mamang Lekaidagi Huidrom Heramani Chahi Kunchaga Manga Apopa Lekidraba Ahong Jaw Amadi Kudekpi Mamang Lekaidagi Laifrakpa Muhin Chahi Yakai Hundoi Apopa Lekidraba Jaw Bukobi Meeoi Ahum Asina Tronglaubi Makha Lekaidagi Ahong Sangbam Tonsana Koba Meeoi Amage Laurak Amada Napi Hidak Chaishinduna Haide Chatakhiba Thawong adu Irengbam Bimol na Sinduna Heramani Amasung Muhinda Lupa Chamanga Piduna Neklaga Neklaba matung Napi Hidak sing asi kawan kibani bimol na Napi Hidak amasung spray pump sing piraba matung numidagi matamda Hidak adu kawan kibani thabag asi tawdringai dai heramani amasung muhinna kaya yaningdrabasu yugi mayai amasung sel khara pirakpa adun maram oiraga thabag adu pangthokibani haida Phaare Meeoi sing aduna fongdorakhe panba yabadi tronglaubi makha lekaidagi ahong samam tonsana Haukiba numit humni rongi mamangda law yengba chatkibani maduda Phou sing ado satpa ngamdana ngangsillaga leramba thengnarakibani thaudok asigi matangdasu tonsanagi lawfom kharada nekhairaga lerambasu thengnaraki haire Inauni po ani sindi kanbiramu ay moyani ne mohinga heramniga adu ay isana yana law hom thokoni adu moyani di thadopi odadi ain tobuni Kwaje lalri aini sum koi ji yaja ne do kasina kantaro koi kantaro kan pesa pi ge khot ke yarga koi kapo polo an to ba do gi koi ju mitoi da khar thore gi ngau ga kar kapo ba jar ka kana ju hai hana ko dai to khudi mu ma na puni kan to ni hai ba ado koi ju nuai da dum nuai ta di atangi nisha do na hai tare adu jum ka kapre koi ju nuai da Loin di kap te kara kapam mga dam tuwe. Koi isana numit ni humni mu lai thok tu na lai. Numit si kan na koi amuk kan na tu koi pang dagi ba ai tare ta khra tharga dan to pung nipan nungdang pung nipan da chatlaga ida kapure. Adai loina kapu hai base koi na pam ma kang na khara dap tor gal khar le ma kan da la. Koi di koi ji chau si da di loin kape na ai jilam le. Koi je nuai ta ba dagi adagi koi na hena thamoi song nuai te adugo numit to pang da kai no Chaishinduna koi je tau thora dagi koi Iran ai bu chauna leiraba akhoina lalurabanina kari haron chana lanjarabani na dum koi tau yi beto dum koi tar